Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Эһиги Саха көрдөрөр иһитинэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут. Онтон бу чааска биэриини иилээн саҕалаан ыытыам мин Юргиана Александрова. Бүгүн балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр сарсыарда дьыбардаах буоллаҕына, кыһын тымныы буолар эбит сөп, онно хойутаан кэлэр эбит. Онон оттон уоннаттан бүгүн аан дойду үрдүнэн дойдубутугар үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьон идэлээх бырааһынньыктара эбит. Онон түгэнинэн туһанан үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сөп оттон биһигини кытта бу чааска бииргэ буоларгытыгар WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт 8914 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ эҕэрдэлээх буоллаххытына эҕэрдэҕитин, сонуннаах буоллаххытына сонуҥҥутун, хаартыскалаан ыытаргытын күүтэбит. Оччоҕуна биһиги манна аһаҕас эпииргэ бүтүн Сахабыт сиригэр ааҕан иһитиннэриэхпит диэммин эрэннэрэбин. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ күн-дьыл туруга хайдах буоларын истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга хассарда 7 градус, күнүс 11 градуска тиийэ сылыйар, илин эҥэргэ 7, күнүс 12, соҕуруу улуустарга 3, күнүс 7, Бүлүү бөлөх улуустарга хассыарда 3, күнүһүн 11 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 6, 11, арҕаа улуустарга 7, 12 градуска тиийэ сылыйар, Халыма Индигир улуустарыгар 8, 11 градус, Дьааҥыга 3, 8, Хотугулуу арҕаа улуустарга 4, 7 градуска тиийэ сылыйар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 8 градус сылаас буолар. Салгын баттааһына 737 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 10-12 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Көмүс күһүммүт оттон номнуо олус түргэнник тиийэн кэллэ. Хас биирдии киһи оттон көмүс күһүнү бу дьэрикээн өҥнөөх күһүнү олус күүппүт буолуохтаах. Тоҕо диэтэр бу кэмҥэ биһиги саҥаны айабыт, тутабыт, олохпутугар саҥа хардыылары, былааннары туруорунабыт. Оттон билигин бу сарсыарда туох сонуннаахпытый тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбин. Үтүө сырдынан эфири Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыта салгыыр. Уһук Илиҥҥэ бэриллэр ипотеканы өссө 8 сыл уһатарга диэн президент Владимир Путин Илиҥҥи экономика форумун кэмигэр эттэ. Чэпчэтиилээх ипотеканы дьон көдьүүстээхтик туһанар, ол иһин бу программаны 2030 сылга диэри уһатан биэриэххэ. Ити этиини Уһук Илин олохтоохторо өйүөхтэрэ уонна үөрэ истиэхтэрэ диэн Владимир Путин эттэ. Бу чэпчэтиилээх Уһук Илиҥҥи программаҕа эдэр дьону таһынан сааһынан тутулуга суох учууталлар, быраастар хапсыахтарын сөп диэн президент санатта. Мантан ыла Маҕан олохтоохторо дьыаланы куолуну быһаарса Дьокуускайга киириэхтэрэ суоҕа. Ол курдук бүгүн бөһүөлэккэ электроннай өҥөнү оҥорор киин библиотека иһинэн арыллынна. Бу дьоҕус киин өҥөтүн туһанааччы судаарыстыбаннай өҥө порталыгар регистрациялаах буолуохтаах, суох да буоллаҕына библиотека үлэһиттэрэ көмөлөһүөхтэрэ. Маны сэргэ докумуону копиялатыахха сөп. Маннык дьоҕус өҥөнү оҥорор киини куорат үс библиотекатыгар арыйбыттара. Манна үгүс киһи сылдьан наадатын быһаарсарын бэлиэтииллэр. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буоламмын, пенсиялааччыта буоламмын, наһаа үөрдүм маннык биһи бөһүөлэкпитигэр маннык өҥө баар буолбутугар. Мин ол маннык социальнай услуганан наһаа элбэхтик туһанабын. Үөрдүм аҕай. Улахан махтал эһиэхэ барыгытыгар. Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэригэр хаарбах тутуу оннугар элбэх квартиралаах таас дьиэлэри дьэндэтэллэр. Нам нэһилиэгэр үс этээстээх 16 квартиралаах толору хааччылыылаах дьиэ тутуута саас саҕаламмыта, материала барыта кэлэн сытар. Үлэһиттэр түннүктэрин, ааннарын барытын олортулар. Уота тардыллан билигин аны сарайын ситэрэллэр. Итиэннэ тас өттүн хомуйан, ыраастаан дьон хаамар тротуардарын оҥоруохтара. Ол кэннэ ититии систиэмэтэ холбонно даҕаны үлэ түмүктэниэхтээх. Аварийнай дьиэлэр тутууларынан дьарыктанар дирекция кини иилээн-хаҕалаан, үбүлээн үлэни ыыта сылдьар. График быһыытынан 2025 сылга киириэхтээх тутуу буолар. Ол гынан баран подрядчик Сахаспецмонтаж 95 директор Петров Дмитрий Алексеевич тутабылнаҕына быйыл да киллэрэн кээһиэххэ сөп диир. Онон дьэ ол тутуу темпата хайдах барарыттан баҕар быйыл киириэ, онтон баҕар ол график быһыытынан эһиил киирэн хаалыаҕа. Хаҥаластар хортуопуй хомууругар түһүннүлэр. Биир бастакынан Өктөм олохтооҕо Розалия Петрова хортуоппуйун хомуйан саҕалаата. 12 гектардаах сиригэр эрдэтээҥҥи Тулуна, Розара уонна Red Scarlet диэн суортары олордубут. Эрдэтээҥҥи Тулуна диэн көрүҥ атырдьах ыйын саҥата сиппит, ол иһин ааспыт ыйтан түөрэн хомуйбут. Билиҥҥи туругунан быһа холуйан 7 гектарын хомуйда. Сирэ балачча улахан буолан баҕалаахтары көмөлөһүннэрэр, 13 куулу хомуйдахтарына биир куулу манньалыыр. Уонна дьоннор үөрэ-көтө үчүгэй бу үчүгэйдик күүскэ үлэлиир киһи спокойный оҕотох бэйэтэ кууллаах барар. Онтон үөрэбин, оттон бэйэлэрэ даҕаны астынан бараллар. Оннук курдук семьяннаан, кыралыын, улаханныын үчүгэйдик кэлэн үлэлээн бараллар. Хата-хата кэлэллэрий? Үксүн оттон Горнай улууһуттан ааспыт бээһэ кэлэ сырыттылар, аҥардара уонна куораттан, үксүн куораттан кэлэллэр. Оттон быйыл хортуоппуй хайдах үүммүтүй? Быйыл былырыыҥҥытааҕар быдан ордук. Холобургаттан 110, 120 центнери ылыахпыт, ылыам диэн токкуйдан сылдьабын. Үүммүт күн ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл аламай күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн быһа эпииригэр холбоннугут. Онтон сонуннары көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына, кыайан көрбөтөх буоллаххытына, як сүрбэтүөт.ру диэн сайтка, ону тэҥэ социальнай ситимнэрбитигэр киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп буолар. Онтон бу күҥҥэ балаҕан ыйын 8 күнүгэр сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ, түстүүллэрэ болой салгыы гороскобу көрүөҕүҥ. Хой, үлэ үөрэх түбүгэр сылдьаҕын, дьоһуннаах дьыаланы бэйэҥ илиигэр ыл, атын дьоҥҥо эрэммэтин ордук, түбүктээх үлэттэн сынньана түс. Оҕус, күн саҥата үгүс түбүктээх, сүпсүлгэннээх буолара күүтүллэр. Өйгүн санааҕын сааһылан, оҥоруохтаах дьыалаҕын эрдэттэн былааннаа. Игирэлэр, бүгүн ордук ыраахтан кэлбит дьону кытта дөбөҥнүк уопсай тылы булуоҥ. Чугас сыһыан, таптал уота күөдьүйүөн сөп. Үпкэ-харчыга болҕомтолоохтук сыһыаннас. Араак, саҥа дьыалаҕа ылсар кэмин кэлбит, эйиигин өйүүр дьон бааллар, үчүгэйи эрэ ыралаҥ, оччоҕуна барыта кэмигэр сатанан иһиэҕэ. Хахай, күн саҥатыгар дьоһуннаах дьыалалары былааннаама, эбиэт кэннэ үлэҥ-хамнаһыҥ сатаныаҕа, тус олоххор сыһыаннаах кэккэ ситиһиилэр күүтэллэр. Кыыс, кыраҕа болҕомтоҕун уурбакка эрэ буола турары киэҥник көр, оччоҕуна былаанныыргар табыллыаҥ. Үлэҕэр интэриэһинэй этии киириэн сөп, ол эрээри сөбүлэһэргэ ыксаама, толкуйдан. Ыйааһын, барыга бары тээтэҥнээбэтин ордук, харса суох тустаах быһаарыныылары ылынан ис, айар дьоҕургун сайыннарарга тоҕоостоох күн-дьыл үүммүт. Скорпион, бүгүн үлэ үөһүгэр сылдьыаҥ, урут оҥорботоххун ситиһэргэр бары кыах баар, чугас дьоҥҥор эн көмөн наада буолсу. Охчут, элбэҕи эрэннэрэр интэриэһинэй дьыалаҕа ылсыаххын сөп, тус дьоҕургун ис кыаххын арыйар үлэнэн дьарыктан, чугас дьоҥҥор истиҥ сыһыаҥҥын биллэрэргин умнума. Чубуку, дьону кытары кыра аайы аахсан испэтиҥ ордук, дьон алхастарыгар тулуурдаахтык сыһыаннас, сорох чубукулар саҥа дуоһунаска тахсыахтарын сөп. Күрүлгэн, күҥҥүн халтайга ыыппатаххына элбэҕи ситиһиэҥ, урут болҕомтоҕун уурбатаххар интэриэс үөскүө, чугас доҕоргуттан эбэтэр таптыыр киһигиттэн истиҥ илдьит тутуоххун сөп. Балыктар, хайа баҕарар дьыалаҕа дьаныардаахтык сыһыаннас, кэккэ уустуктартан толлума, эйиигин элбэххэ үөрэтиэн сөптөөх киһини кытта көрсөр эбэтэр билсэр түгэн тосхойуон сөп. Бу курдук сулустарбыт сүбэлэринэн ыйыыларынан күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон быһастарда биһиэхэ олус истиҥ эҕэрдэ көтөн түстэ. Ол курдук Чурапчыга олорор норуот маастарын, Саха Республикатын хааччыйар эйгэтин үтүөлээх үлэһитин Карсанаева Татьяна Николаевнаны төрөөбүт түөлбэҥ Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аатын ылбыккынан уонна бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эйигинэн киэн туттабыт. Доруобай, дьоллоох, дьонноох буол. Таатта улууһун Дэбдиргэтиттэн уонна Дьокуускайтан бииргэ үөрэммит оҕолорун 1973 сыллаах выпуск диэн выпуск үөрэнээччилэрэ эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон оттон бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн олус үгүс үөрүүнү уонна доруобуйаны баҕарабыт. Онто күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлии турабыт. Бүгүн биһи олус интэриэһинэй сэргэх биэриини бэлэмнээтибит. Ол курдук биэриибит бастакы аҥарыгар биһиэхэ Алмаас эргиэн банк акциятын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ бу Лөгөй орто оскуолата 75 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьар. Ол туһунан Михаил Петрович Пухов оскуола директора кэлэн бу тэрээһин туһунан сиһилии сырдатыаҕа. Ону тэҥэ үһүс блокпутугар биһиэхэ смарт библиотека сонуннарын истиэхпит. Бу манна эмиэ тустаах ыалдьыттар кэлэннэр бу смарт библиотека сонуннарын сиһилии сырдатыахтара. Ону тэҥэ биһиги корреспонденнэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөххүтүн. Оттон бу чааска биһигини кытта бииргэ буолун диэммин күндү көрөөччүлэрбин ыҥырабын. Оттон бары туруоххайын, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ, бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сарсыарданан дэһиэххэ, оннуттан саҥа бу үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсөр туһуттан билигин мин эһиэхэ тэттик сүбэлэри этиэхпин баҕарабын, болҕойон истиэххэйиҥ. Ол курдук, күҥҥүн былааннаа, бэйэн күннүктээх буоллаххына өссө үчүгэй. Онно бүгүн тугу ситиһиэхтээххин, тугу гыныахтааххын барытын сааһылаан сурун. Үтүөнү оҥор. Туох баар куһаҕаны барытын умна сатаа, саҥа күнү саҥалыы саҕалаа, олохпутун бэйэбит эрэ киэргэтэбит. Хаһан даҕаны ымсыырыма, кимниин да этиһимэ, бириэмэҕин таах туһата суохха ыытыма. Бэйэҕин үөрдэн, туохтар эрэ атыылас, киһи бэйэтин умнуо суохтаах. Бэйэҕин таптаа, сыаналаа, убаастаа. Сөбүлүүр үлэҕэр үлэлээ, оччоҕо үгүһү ситиһиэн. Кыраттан үөрэргэ үөрэниэх, куһаҕаны түргэнник аһарда үөрүөх. Олоххор саҥа сүүрээни саҕалыыртан толлума. Олоҕу таптаа уонна хас биирдии түгэни сыаналаа. Бу курдук уйулҕа үөрэхтээхтэрин сүбэлэринэн эһиги күҥҥүт ситиһиилээх уонна олус ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Ото күндү көрөөччүлэр биһиги билигин бу чааска киирбит иһитиннэриилэри ааҕыахпын баҕарабын. Ол курдук WhatsApp иһитиннэриилэргэ киириэххэйиҥ. Ол курдук бу сарсыарда биһиэхэ Бүгүн дойдубутугар үп үлэһиттэрин күнэ диэн финансиста диэбиттэр. Түгэнэн туһанан республикабыт бары үп үлэһиттэрин эҕэрдэлиибит диэннэр ыыппыттар. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саҥа күн быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Оннуттан бу чааска биһитини кытта бииргэ буолун диэммин эһитини ыҥырыахпын баҕарабын. Бу чааска киирбит иһитиннэриилэри ааҕабын. Ол курдук үтүө күнүнэн Амурскай уобалас Верховья Чакотай үлэһиттэригэр итии истиҥ эҕэрдэ ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт диэн ыыппыттар. Ону тэҥэ тапталлаах аҕабытын тыыканы, тыыканы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, үлэҕэр ситиһиини, ыстаал доруобуйаны таптыыбыт. Уолун Аман уонна кэргэнин диэннэр эмиэ олус үчүгэй истиҥ эҕэрдэ көтөн түһэр. Ону тэҥэ кырачаан кыыспытын Илананы алта сааһын итии алта сааһын туолбутунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи баҕарабыт диэннэр төрөппүттэрэ ыыталлар. Өссө биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэхпин баҕарабын. Күндүтүк саныыр, убаастыыр киһибитин Дьокуускай куорат үөрэх управлениетын ИТ уонна эбии үөрэхтээһин отдел сүрүннүүр специалиһын Портнягина Асия Юрьевнаны төрөөбүт күндү күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Сир үрдүгэр туох баар бары кэрэни, сырдыгы, ырааһы, үлэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилэри диэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин бииргэ үлэлиир коллегаларын ыыталлар. Сөп оттон билигин салгыы Дьокуускайдааҕы IT-куб оҕо цифровой үөрэхтээһин киинин территориятыгар Техносфера диэн фестиваль буолла. Бу тэрээһиҥҥэ оҕолорго аныгы идэлэр, дьарыктар тустарынан сиһилии кружоктар буолалар. Билигин салгыы кэлэр материалга билсиэҕин көрүөҕүм. IT-куб диэн оҕону робот программатын суруйарга, тыллары бас билэргэ, ону таһынан VR диэн салааны үөрэтэргэ, араас компьютер алгоритмнарын суруйарга, Python тыл нөҥүө оонньуу айарга уонна мобильнай программалары үөрэтэргэ национальнай бырайыак нөҥүө арыллыбыт оскуола. В этом году мы открываем много новых направлений, такие как искусственный интеллект, разработка компьютерных игр. У нас появилась подготовка к ЕГЭ, ОГЭ по информатике и математике. Также у нас есть английский язык, что, ну, нужно для программистов. Открылись новые языки программирования, такие как C+. Ну, очень много направлений. На данный момент мы планируем охват 1500 детей в этом году. Данный фестиваль, это Техносфера, он у нас посвящен 390-летию основания города Якутска. Здесь мы представляем мастер-классы для детей, чтобы в течение часа прошли небольшую тему. И также развлечения, это как игры, такие как викторины, шахматы, VR дети используют. Довольно-таки интересные мероприятия. Надеюсь, дети уйдут довольны. Төрөппүттэр кэлэннэр сэҥээрэн көрбүт куруһуоктарын оҕолорун кытта тэҥҥэ киирэн IT салаа туһунан кэрэхсээн иһиттилэр. Биһи бүгүн саҥа кэллибит. Аан бастакыбытын оҕом бастакы кылааска саҥа барда. Онтон бэйэтэ наһаа интэриэһиргиир. Уонна оҕолор бары там телефоҥҥа, планшекка дэлби оонньууллар батта. Ол иһин оонньуурун сөбүлүүрүн иһин оттон көрдөрө аҕаллым, билсиһиннэрэ аҕаллым. Мы с вами сделали, скажем так, вот самую такую простую анимацию. Теперь, чтобы закрепить это, повторите эти же движения для остальных танков. Уопсайа 10 предмет. Ону таһынан элбэх IT тыл куруһуогун үрдүк үөрэхтээх специалистара үөрэтэллэрин оҕолор бэрт интэриэстээхтик истэллэр. IT сфера билигин сайда турарын быһыытынан олох интэриэһинэй. Оҕо бэйэ кэлэн уруттаран кружокка сылдьаллар. Мин кружогум бэйэм киэнэ компьютерная графика диэн. Онно буоллаҕына бастакы сыл оҕолорго ознакомительный курдук барар. Онон фотошопка, иллюстратор, уонна 3D моделирование хайыыллар, үөрэтэллэр бастакы сылга. Онтон уже мин бэйэм направлениенан талааннаах оҕолору уже более углубленно туохха на олимпиады араас туохтар күрэхтэһиилэргэ хайыыбыт упор оҥоробут. Арыллыахтарыттан үөрэнээччилэр спутник нөҥүө үлэлээн кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Ол курдук эрдэ биллибэт уу арыыларын, сокуоннуйа суохтук хаһыллыбыт карьердары булбуттар. Ону тэҥэ компьютерга 3D принтеринэн эрэ буолбакка, оҕолор эбии иистэнэргэ үөрэнэллэр уонна маһынан үлүһүйэллэр. Номнуо бүгүн Россиятааҕы күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Инникитин өссө үүнэр-сайдар былааннаахтар. Николай Дмитриев, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Дьокуускай. Хатас нэһилиэгэр саҥа учаастактары күөх төлөн утаҕынан хааччыйаары турба түһэриитин үлэтин ыыта сылдьан дьон уҥуоҕун булбуттар. Бу туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Билиҥҥи Хатас сиргэр үс нэһилиэк баар этэ, Хоро, Орсуут, Баҕарах. Бу сайын урукку Баҕарах сиригэр саҥа киирэн эрэр учаастактарга гаас киллэриитин үлэтин ыыта сырыттахтарына кэккэ көмүүлэр көстүбүттэр. Сокуон ирдэбилинэн турба түһүөн иннинэ барыта ыраастаныахтаах. Түөрт көмүүнү булаат, үлэһиттэр тутатына идэлээх дьону археологтары ыҥырбыттара, хаһыы кэмигэр булуллубут киһи уҥуоҕун ахсаана элбээтэр элбээн, гаас киириитин үлэтэ тохтоон турар. Түөрт көмүүнү булбуппут диэн эппиттэрэ, биһиэхэ тыллаабыттара. Онто кэлэн көрбүппүт сэттэ көмүү баар этэ. Билигин археологтар хаһаайдаларын көрдөххө дөссө элбэх. Бу манан киирэн баран дөссө ол диэкинэн эмиэ сытар. Ону көрдөххө, территорияны көрдөххө, анарааҥҥы өттүнээҕи көмүүлэр, нуучча кэлиэн иннинээҕи көмүүлэр буолуохтарын сөп диэн сабаҕалааһын баар. Ону үөрэтиэхпит. Онон көрдөххө даҕаны инникитин бу сиргэ үлэ бара турдаҕына көмүүлэр тахса туруоһуктар быһыылаах. Тоҕо олус элбэх дьаамалар бааллар, киһи уҥуохтарын таастара бааллар. Археолог Елена Соловьева салайар бөлөҕө ылсан газ турбата түргэнник түһэригэр күүстэрин-уохтарын ууран туран үлэлии сылдьаллар. Тиэргэннэри барытын хаспакка турба киирэригэр мэһэйи ылааттарын кытары үлэлэрэ түмүктэнэр. Эрээри бу күннэргэ ардахтаан былаантан хаалыах кутталлаахтар. Визуально выявлено пять погребений. После изучения, после вскрытия и изучения этих погребений мы совместно с администрацией договорились о перезахоронении этих останков. Могильные пятна идут очень, как говорится, кучно, буквально на расстоянии сантиметров 30-40 друг от дружки лежат погребенные. Но мы проводим раскопки только тех погребений, которые именно были затронуты и разрушены в результате вот прокладывания данной траншеи. Госка надмогильный плиталар бааллар. Ол разброс бартан сыталлар. Ону отмечайдыахпытын наада. Бэйэтин реестр бытыгар киллэриэххэ наада. GPS данныйдары отметкалан, аны ат тохурутун ханта дьарын бартын билиэххэ наада болу. Бу бөлөх опыта улахан, сири хаһар үлэҕэ киһи уҥуоҕун булуута маҥнайгы буолбатах. Холобура, соторутааҕыта Ленин проспегар суол оҥоро сылдьан бу курдук түгэн үөскээбитин бэлиэтиэххэ наада. Ол куорат олохтоохтор билэллэрэ буолуо, Ленин проспегар үлэ бара турдаҕына көмүүлэр көстүбүттэрэ, туох баар үлэни барытын ый кэриҥэ тохтото сылдьыбыппыт. Ол хаһыллыбытын кэннэ салгыы үлэни ыыппыттара. Эбэн этиэм этэ, ол Ленин проспегар үлэлээбит команда бу кэлэн Соловьева Елена Николаевна халатынан үлэлии сылдьаллар. Маннык түгэҥҥэ туох баар үлэ тохтоон, чинчийии ыытыллар. Хатаска булуллубут көмүүлэртэн биирдэстэригэр тааһа хаалбытын көрбүппүт 110 сыл олоро сылдьыбыт киһи киэнин бэлиэтээн этиэххэ наада. Уон ахсыс үйэтээҕи православнай кылаабыһа сирин элбэх оҕолоох дьоҥҥо учаастак гынан үллэрбиттэр. Николай Федоров, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күһүн сыана саамай үрдүүр кэмэ, онуоха Алмаас эргиэн баан бу автобус сырыытыгар чэпчэтиини биллэрдэ. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсии Алмаас эргиэн баан менеджера Данила Варовскай кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Акция туһунан кылгастык кэпсээтэххэ бу маннык буолар. Бу акция Дьокуускай куоракка уонна таһынааҕы нэһилиэктэригэр Саҥа дьылга диэри үлэҕэ киирдэ. Ол таһынан Мирнэй, Хаҥалас, Ленскэй, Кэбээйи, Үөһээ Бүлүү, Бэрдигэстээх, Ньурба уонна Нерюнгри улуустарыгар үлэлиэ. Акциянан туһанарга эһиэхэ карта жителей Якутии баар буолуохтаах. Оччотугар автобуһuna айанныргытыгар аҕыс сокуобайынан чэпчэки буолар. Ол эбэтэр кырдьыкты бу холобура моя карта диэн картанан туһаннахпына, онон тутуннахпына эрэ чэпчэтиилээх буолар буоллаа дии. Сөпкө этэҕин. Карта жителей Якутии Саха сирин олохтоохторо 14 саастарыттан арыйабыт. Карта бэриллэр 5 сылга туһанарга, арыйтарарга бу 5 сыл тухары карта төлөбүрэ суох буолар. Эбэтэр өссө иккис вариана бар. Аҕыс солкуобай чэпчэтиинэн туһанарга Мир диэн карталаах буоллаххына, Samsung Pay эбэтэр Мир Pay диэн телефоҥҥар хачайдыаххын наада. Оччотугар автобуска киирэргэр аҕыс солкуобай чэпчэтиинэн туһанаҕын, төлөпүөҥҥүн төлөпүөн өҥө ааһар буолар. Холобур, бу мин сарсыарда автобуһунан кэлбитим. Сүүрбэҕис солкуобайынан карта жителей Якутияны айаннаан кэлбитим. Бу манна карта. Картаны айаннаан кэлбитим. Бу карталар миэхэ транспортный кошелек холбоно сылдьар. Акция кыттыахпын баҕарар буоллахпына, транспортный кошелекпун эбэһээтинэ араарабын. Оччотугар мен бу акцияҕа кыттабын, 25 солкуобайынан айанныыр буолабын. Хөп, күндү көрөөччүлэр, итинтэн ураты өссө этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыс солкуобай чэпчэтиинэн уу хаччынан, проездной билетинэн, транспортный картанан уонна спутник картанан акцияҕа көрүллүбэт. Онтон ол сырыы кошелегун хайдах араартарабыный картабыттан? Простой картанар араартараргытыгар Алмаас эргиэн банк колл-центрыгар эрийэн тиийэҕит. Эбэтэр Алмаас эргиэн банк офистарыгар тиийэҥҥит араартарыаххытын сөп буолар кошелегу. Сөп, оччоҕуна наһаа үчүгэй бу акция битти. Холобура, мин сарсыарда автобуһунан үлэбэр кэлэбин, дьиэбиттэн дьиэбэр автобуһунан сылдьабын кэлэ бара буоллаҕа дии. Онно автобус төлөбүрэ 33 соккобай буоллаҕына, кэлэ бара 66 соккобайы барыр буоллаҕым дии. Онтон бу маннык акциянан туһаннахпына мин кэлэ бара 5 соккобайынан оччо 5 соккобай төлүүр эбиппин дии. Ол ата ыйга үс мөһөөх биэһэн барыһырабын. Үс мөһөөх холкобайга диэри барыһырабын. Бу мен холобур хэп, бу Хатас Дьокуускай диэн автобуһа, онно 65 соккобай диэн автобус киһи Бу карта жителей Якутии арыттардаххытына, онно аҕыс соккобай чэпчэтиилээх буолар. Оччотугар 57 соккобайынан эһиги айанныыр буолаҕыт. Бу туга буллаҕына олуһун диэн үчүгэй. Киһи били карта арыттарарга тугайын хуох төлөбүрэ хуох буолан кэшбэк ылыттыахха сепки до 15% биһи партнердарбытыгар диэн көрүллэр. Хэпоттон маннык картаны хайдах уонна ханна оҥоттороллоруй? Бу картаны буллаҕына Алмаас эргиэн банк колл-центрыгар эрийэҥҥит оҥотторуоххутун сөпкүт, эбэтэр колл-центрга эрийэҥҥит офистарыгар Алмаас эргиэн банк мобильный приложениетыгар заказтыаххытын сөпкүт. Карта буллаҕына биир-икки күнүнэн оҥоһуллар. Заказтаан картаны этэҥҥэ туттунуҥ, акциябытыгар кыттыныҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна кэшбэктары 15 барыһыҥҥа диэри ухаччынан. карта. Даниил, бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй акцияны кэлэн кэпсээбиккэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр өскөтүн бу маннык акцияны эһиги сэҥээрбит эбит буоллаххытына, Алмаас эргиэн банк бары тэрилтэлэригэр тиийэҥҥит оҥотторуоххутун сөп. Бу маннык картаны. Оччоҕуна эһиги аҕыс сокуобай чэпчэтиилээх айанныыр эбиккит. Онон оттон билигин бары сэҥээрбит буоллахтарына тэрилтэҕитигэр тиийэн холботор буолуохтаахтар. Сөп оттон билигин бу чааска киирбит WhatsApp эҕэрдэлэргэ, истиҥ илдьиттэргэ тохтоон ааһыаххайын. Ол курдук, төрүт дойдутугар Амма эмиһигэр үлэ тыыл сибээс бэтэрээнэ убаастыыр эдьиийбит Захарова Вера Дмитриевнаны бу күн 85 ытык сааһын туолбутунан ис сүрэхтэн ойор күннээх орто дойдуга аймах билэ дьоҥҥор сырдык санаа саҕа, или-эйэни арчылыы өссө да уһуннук дуоһуйа олор диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит, сыллыыбыт балтын Анастасия Степановна диэн бүгүн сарсыарда биһиэхэ бу маннык олус истиҥ эҕэрдэтин ыытар. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Ону тэҥэ Күндү кэргэммин Оляны итиитик истинник төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, таптыыбын, сыллыыбын диэн наһаа үчүгэй эҕэрдэтин бүгүн сарсыарда кэргэнин Олег ыытар. Ону тэҥэ өссө биир эҕэрдэни ааҕыаххайыҥ. Күндү кыыспытын Евгения Ивановнаны, Ивановна Чичигированы Чурапчы улууһун Макаров аатынан гимназиятын иитэр үлэҕэ үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Намтан ийэн Ирина Дмитриевна, аҕан Иван Михайлович Феоктистовтар Нам улууһун бастакы Хомустааҕын нэһилиэгиттэн эйиэхэ маннык эҕэрдэ көтөн түстэ. Оттон билигин салҕыы кылгас рекламаҕа тохтуубут, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги быһа эпииргэ саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут уонна бу чааска биһигини кытта бииргэ буолун диэммин күндү көрөөччүлэрбин барыгытын ыҥырабын. Онтон эһиэхэ санатан аһарабын, ол курдук биһиги ханаалбыт бу оҕолор бары сөбүлээн көрөр Арассыыйа мультиктарын тылбаастыы, сахалыы саҥарда сылдьалларын көрө-билэ истэ олороҕут дии. Ол курдук Түннүк Саха Kids диэн каналга фиксиктар мультиктара номнуо тахсыбыттара. Онтон билигин бу Малышарики мультик кырачааннарга диэн тылба кырачааннар диэн тылбаастанан сахалыы саҥаран оҕолорбутун, кырачаан оҕолорбутун үөрдэ-көтүтэ сылдьар. Онуттан күндү төрөппүттэр эһиги бу Түннүк Саха Kids диэн каналбытыгар, YouTube каналбытыгар сурутун уонна оҕолоргутугар бу маннык сахалыы мультиктары көрдөрүн диэммит ыҥырабыт. Оччоҕуна оҕолорбут күннээҕи туттар тылларыгар уонна сахалар саха төрөөбүт төрүт тылын умнуохтара суоҕа диэммит эрэнэбит. Оттон билигин салҕыы бу күҥҥэ туох сонун баарын бу сарсыардаҕа биһиги биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дьокуускай куорат киинигэр турар бэһис нүөмэрдээх оскуола кэҥээн сырдаан биэриэҕэ. Ол курдук үөрэх кыһатын салҕаан биэрэ манна 2000 квадратнай метр иэннээх эбии корпус тутуллар. Билигин манна хас да биригээдэ тэҥинэн үлэлиир, сорохтор тутуу тас эпсиэйин оҥороллор, былаһааккатын туталлар. Ититэр ситимин тардан бу нэдиэлэҕэ сылытыахтара. Иһирдьэ канализацията уота-күөһэ оҥоһуллар. Ону тэҥэ иккис, үһүс этээстэри бүтэрэн кылаастары кырааскалыыллар, лаампалары холбууллар. Муостатыгар линолеум тэлгээн эрэллэр. Оскуолаҕа эбии корпуһу сэттэ диэн тутар хампаанньа олунньуттан саҕалаан табыллыннаҕына өссө алтынньыга ситэрбит киһи диэн былаанныыр. Бу саҥа корпуска 274 миэстэлээх, манна бэһис нүөмэрдээх кыһаттан бэһистэн ахсыска диэри үөрэниэхтэрэ. Үөрэх хайдыыта программа чэрчитинэн тутулла турар объект. Түүр сылга диэри 14 тыһыынча оскуола миэстэтэ, оҕо миэстэтэ тутуллуохтаах оскуолаларга. Бастакы этабынан бу үс пристрой бу 12 Хатас уонна бу бэһис оскуолаҕа тутулла турар, уонна Прометей микрорайоҥҥа ну тыһыынчалаах оскуола киириэхтээх быһыл бүтэһигэр диэри. Онтон биһиги объекпыт бу 416 миллионнаах 274 миэстэҕэ аналлаах пристрой. Кэнники сылларга тыа туризма диэн саҥа салаа биллэ сайдан эрэр. Ити кэскиллээх хайысхаҕа Тур село диэн хамаанда ылсан үлэлэһэн эрэр. Ол курдук кинилэр толкуйдаабыт бырайыактара куорат дьонугар-сэргэтигэр ананар. Сүрүн ис хоһооно куорат түргэн кэлиилээх-барыылаах олоҕуттан сынньана, тыа сиригэр тахсан эти-хааны чэбдигирдэн, сибиэһэй салгыҥҥа бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларыгар ананар. Бырайыак урбаанньыттарга көмөлөөх буолар чинчилээх. Тыа сирин туризмын сайыннарыытыгар көмөлөһүү диэн буолар. Биһи проекпыт. Биһиги хамаандабытыгар уоммут. Биһиги хамаандабыт проекпыт чэрчитинэн рекомендация оҥорон эрэбит, оҥордубут. Кини сүрүн урбаанньыктарга ананар. Бастакыннан туран ол руководствобытыгар регистрацияны хайдах ааһыы туһунан баар сүрүннүк суруллубут аквет арааһа, налог талааһына. Республикаҕа аан маҥнайгытын Эйгэ диэн архитектурнай бириэмийэни туттарыахтара. Тустаах куонкуруска судаарыстыбаннай уорган тэрилтэлэрэ эрэ буолбакка, баҕалаах дизайнердар, тутааччылар уонна улуустар эмиэ кыттыахтарын сөп. Манна бүтэһик 5 сыл иһигэр тутуллубут 100 бастыҥ эбийиэги 10 хайысханан арааран талыахтара. Улуустар икки ардыларыгар бастаабыкка 10 мөлүйүөн солкуобайы туттарыахтара. Күрэх түмүгэ алтынньы маҥнайгы күнүгэр Юрий Гагарин аатынан культура киинигэр биллиэҕэ. Сайаапканы балаҕан ыйын хүрбэ күнүгэр диэри бырайыак сайтыгар туталлар. Дьокуускай төрүттэмтэ 390 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр куорат олоҕор-дьаһаҕар анаммыт быыстапка үлэтин саҕалыа. Балаҕан ыйын ортотугар диэри үс хайысханан киин куораппыт уруккутун, билиҥҥитин уонна инники сайдыытын көрдөрөр хаартыскалар, экспонаттар туруохтара. Маны тэҥэ олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын, куорат тулалыыр эйгэтин көрдөрөр дизайн-бырайыактары билиһиннэриэхтэрэ. Бырайыакпыт балаҕан ыйын 15 чыһыла үлэлиэҕэ. Наһаа элбэх ыччат бу тоҕуоруһан кэллэ. Оскуола да оҕолоро, студеннар даҕаны ол иһин миһанаабар наһаа интэриэһинэй буолуоҕа. Ол выставка эрэ буолбатах, коллекционердар эрэ буолбатахтар, бу фотографтар, урбаанньыттар, дизайнердар, архитектордар. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаах буолун, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпитигэр Иван Яковлевка махтанабыт. Оттон мин биэриим саҕаланыыта этэн аһарбытым. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыт кэлиэҕэ диэбитим. Ол курдук Лөгөй орто оскуолата 75 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри турар. Бу туһунан биһиэхэ Лөгөй орто оскуолатын дириэктэрэ Михаил Петрович Пухов ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу улахан тэрээһин тэрийээри сылдьар эбиккит. Эһиги оскуолаҕыт 75 сыллаах үбүлүөйэ буолаары турар эбитти. Оскуолаҕыт туһунан кылгастык билиһиннэрдэххэ. Сөп, үтүө сарсыарданан. Биһиги оскуолабыт 1997 сыллаахха арыллан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук манна бары биһиги ытыктыыр учталларбыт, уонна араас муннуктарга үлэлиир выпускниктарбыт бары үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Онтон билиҥҥитин этэр буоллахха биһиги оскуолабыт 2017 сыллаахха Саха Бельгийскэй гимназия уонна Лөгөй орто оскуолата холбоһоннор 220 миэстэлээх таас оскуола тутуллан киирбитэ. Билигин номнуо оскуолабыт тутуллубута 5 сыла буолар. Ону бары оҕуһантан тахса үлэһит, төрдөнчө пет коллектив бары үлэлии хамсы сылдьабыт. Ону таһынан оскуолабыт 6 тахса миэстэлээх интернаттаах үлэлии хамсы олоробут. Отун элбэх проектордарга кыттабыт. Холобура биһиги цифровизация республиканская национальная площадка болобыт. Российское движение школьников оҕо хамсааһынын пилотнай оскуолата буолабыт. Максим Кириллович Аммосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет ассоциациятын чилиэннэрэ буолабыт уонна ЮНЕСКО ассоциированный школаларын оскуолаларыгар киирсэбит. Ону таһынан национальнай проекттарга ми ситиһилээхтик кыттабыт. Ол курдук 2019 сыллаахха «Точка роста», 2021 сыллаахха «Социально-цифровая образовательная среда» ситиһилээхтик үлэлии хамсыы сылдьабыт. Эһиги бу оскуолаҕыт олус үгүс элбэх выпускниктары таһаарбыта дии. Ол курдук кинилэр бу республика араас эйгэтигэр үлэлии хамсыы сылдьаллар. Бу выпускниктар туһунан Сиһилии кэпсэтиэххэ. Сөп. Оту биһиги уратыбыт диэн биһи оскуолабыт арыллыаҕыттан интернаттаах диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук чугас эркин дэриэбинэлэр биһиэхэ бары үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Онон оскуолабыт 2 тыһыынчаттан тахса выпускниктаах диэн. Онтон холобур выпускниктарбыттан биһи бары киэн туттабыт. Ол курдук биһиэхэ биһигини оскуолабытын бүтэрбиттэрэ Владимир Ильич Заблацкай, Саха Республикатын народнай артыыһа, Петр Петрович Оготоев, Россия народнай артыыһа, аан дойду виртуоз хомусчута, Иван Прокопьевич Белилевскай, Уйбаан Белилевскай, Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа, Анатолий Аркадьевич Бурнашов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, уонна билигин Сергей Васильевич Местников Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччытын үлэлии хамсыы дьаллар. Онон бу бары выпускниктарбытыгар выпускниктарбытынан киэн туттабыт. Онутун араас республика, араас киэҥ араас муннуктары бары үлэлии хамсыы сылдьаллар. Сөп оттон оскуолаҕыт билигин туох саҥа оскуолаҕытыгар туох саҥа сүүрээн баарый? Туох ситиһиилээҕий? Отут оскуолабыт ситиһиилэрэ элбэх бу сылларга дылы үллээн кэлбитинэн, ол эрэн бу быйылгы өттүтүгэр чуолаан тохтуохпун баҕарабын. Холобура, Олимпиада өттүтүгэр биһи республикаҕа аҕыс призердаах олоробут. Научно-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттан инникигэ хардык эмиэ ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук Россиятааҕы, аан дойдутааҕы конференцияларга эмиэ ситиһиилээхтик кыттан, быйыл түөрт оҕобут Малая академия наук чилиэннэрэ буолбуттара. Ону таһынан WorldSkills хамсаһаҥ эми ситиһилээхтик кыттабыт. Ол курдук иккитин ааспыт үөрэх дьылыгар Кычкин Максим республика чиэһин көмүскээн Москваҕа баран кыттан кэлэн призер аатын ылбыта. Быйыл эмиэ түгэнинэн туһанан бу күннэргэ республикаҕа бастакы миэстэни ылан Прибылых Вася билигин Дьокуускайга Москва республика чиэһин көмүскүүччил. Онон то түгэнинэн туһанан биһи үөрэнээччибитигэр, халаяччыбытыгар Иннокентий Семенович Даниловка ситиһиини баҕарабыт. Онтон элбэх хамсааһыннарга эмиэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Ол курдук спорт өттүтүгэр этэр буоллахха быйылгы быйылгы сылга Диана Федорова эмиэ ситиһиилээхтик Дети Азияга баран кыттан кэллэ. Ол өттүтүгэр культура өттүтүгэр эмиэ ситиһиилэрдээхпит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Лугинова Зинаида Петровна халаяччылаах фольклор бөлөҕө бөлөҕүттэн түөрт олоҥхоһут оҕолорбут республика бастыҥ толорооччулара анал ааты ылбыттара. Сөп, оттон бу үбүлүөйдээх 75 сыллаах тэрээһиҥҥитигэр туох тугу бэлэмнии сылдьаҕытый, туох үлэ бара турарый? Отун элбэх үгүс үлэлэр бардыла диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оту биһи сыл инниттэн эрдэттэн бэлэмнэнэн үлэни ыыппыппыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Отун 70 оскуолабыт 70 сылыгар аналлаах кинигэ тахсыбыта. Оччолорго биһиги кинигэбитигэр оскуолабыт историятын уонна манна үлэлээн ааспыт учууталлары киллэрбиппит. Онтон билигин иккис чааһа диэн тахсар диэн этэбит. Оскуолабыт 75 сылыгар кинигэбит барыта выпускниктарбытыр ананыаҕа диэн сөп. Онон выпускниктарбытын ахтыылара, кинилэр хаартыскалара, ону таһынан олох ирдэбилинэн барыта куйаар кодтардаах буолуоҕа, интэриэһинэй видеолардаах буолуоҕа, эҕэрдэлэрдээх буолуоҕа, онон үс тиражтаах кинигэбит тахсан бэлэм турар. Онон бу юбилейбит күнүгэр дьэ бары үөрүүлээх быһыыга-майгыга ылыахпыт диэн эрэнэбит. Оттон тэрээһиҥҥит туһунан программатын кыратык сырдатан ааһыахха. Оту программабытыр араас холобура программатын түсө барытын тарҕатан олоробут. Икки күннээх буолуоҕа, балаҕан ыйын 16-17 күннэригэр буолуоҕа. Манныгы күн отун барыта биһиэхэ анаммытын курдук ветераннарбытыгар, биһиэхэ манна үлэлээн ааспыт дьоннорбутугар ананыаҕа диэн, онтон иккис күммүт барыта выпускниктарбытыгар ананыа диэн этэбит. Сөп, ону таһынан онтон оскуолабытыгар бу кинигэ таһынан Аллук мас диэн оҥорон таһаардыбыт. Тон нучалыйтаха древо выпускников диэн. Бу маны аҕыс салаалаах Аллук маһы турураммыт барыта хас биирдии биһиги выпускниктарбыт киирэннэр 86 выпускник барыта сэбирдэххэ куйаар кодтара киирэн бу ааллук маһынан көрөммүт телефон нөҥүө оҕолор видеоларын, эҕэрдэлэрин көрүөххэ сөп буолар. Онно ту салгыы бу ааллук маспыт выпускниктарбыт бүтэрдэхтэрин аайы бу хэбирдэхтэрин халгыы силигилээн дьэ ааллук маспыт сайдан баран иһиэхтээх диэн. Наһаа үчүгэй дык токуйдаабыккыт маны хайдах киллэрдигитий? Аха, ту бу бырайыгы оҕолор уонна класс салайааччыта Любовь Евгеньевна Петухова бырайыактаан киллэрбиттэрэ. Ону дьэ бу бырайыгы олоххо киллэрэн, ту түгэннэн туһанан улуспут салалтытыгар махтанабыт. Бу үбүлээһин туһин бир үптэн турар, онон үбүлээһинин барытын улуус уйунан бу ааллук маспыт презентацията дьэ бу оскуолабыт 75 сыллаах юбилейгар арыллыаҕа. Четтон өссө бирдэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, выпускниктаргытыгар ханатан эт, хаһан, ханна кэлэхтэрин хөбүй. Сеп, оттон улассыбыла биһиги выпускниктарбыт, оскуоланы, гимназияны бүтэрбит оҕолорбут эһигини балаҕан ыйын 16, 17 күннэригэр Кэптини бөһүөлэгэр Лөгөй орто оскуолатыгар 75 сыл юбилейдаах күммүтүгэр барыгытын долгуйа күүтэбит. Михаил Петрович, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт, оннуттан үлэҕэр эдэр киһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Баһыыбаларын. Сөп оттон дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн тугунан да тэҥнэспэт, туохха даҕаны бэриллибэт. Хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэнэ саамай чугас буолар дии. Ол курдук билигин салҕыы кэлэр материалга Васильевтар дьиэ кэргэттэрин көрүөхпүт. Былыр-былыргыттан уһанан, иистэнэн олохсуйан кэлбит омук буоларбыт быһыытынан, хааммытыгар устар уус удьуора, уран тарбахтаах иис дьоҕура хас биирдиибитигэр бэриллэн, сатабыллаах саха омук буолан, сайдыыны кытары тэҥҥэ айар-тутар үлэҕэ киирэр саҥа сүүрээннэри таба тутан, үөрэтэн, мындыр өйбүтүнэн толкуйдуу охсон үтүгүннэрэр дьоҕурдаахпыт. Ол курдук билигин оҕоттон саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ бары кэриэтэ ким хайдах сатыырынан уһанабыт, айабыт-тутабыт. Маһы ыллатар уус Владимир Васильев уонна кини кэргэнэ иис дьарыктаах Наталья иккиэн ыал буолан олоруохтарыттан дьиэлэрин туттан, иһинээҕи миэбэли, киэргэтэр маллары бэйэ күүһүнэн оҥостон олороллор. Аныгы үйэ буолан маннык мини комодиктары оҥоруу муодата буола турар. Оттон оҥорор дьоннор син оҥороллор ардыха. Мин эмиэ бу ону үтүктэн кинилэр курдук эмиэ мини комод боруобалаан оҥортообутум. Бу буоллаҕына бу өссө боростуой мини комод. Бу иннинэ туохтаах маны тардардаах маннык коробкалаах мини комодтар хаһыта оҥоро сылдьыбытым. Ону барыта ол туохха атыыга уонна подарокка барыталаабыттар. Бэрэски тиэстэтин оҥороллоругар төгүрүк гына маннык мээчик курдук гына төгүрүк гына хайыыллар уонна быыһыгар угаллар, ол уган маны, маны баттаа иһэллэр маннык пресстээ иһэллэр. Ол пресстээтэхтэ бэйэтэ маннык баччы курдук улахан алаадьы курдук хаптайан хаалар. Бу иккилээх хаптайан бу туох тутуга уһу. Ара бу маннык көстөр. Маннык гынаҕа бу пельмени бу тахсан кэлэр бу манна. Тиэстэни ол төгүрүк гына уган баран манны баттаатахха бэйэтэ били маннык киһи илиитинэн маннык боботур оннутугар бу ылан бэйэтэ маннык силимнээх тиэстэни тиэстэҕэ. Кэргэнэ Наталья этэринэн, иккиэн айар дьоҕурдаах буоланар, бэйэ оҥоһуктарын куруук салҕаһан, ситэрсэн биэрэллэр эбит. Ол курдук Наталья кэргэнэ оҥорбут олоппосторугар олбох тигэн уонна да атын оҥоһуктарын кырааскалаан, көстүүтүн тупсаран биэрэр эбит. Диван сыттыктарын арааһынай стиллаах гына тигэбин. Холобура бу туох чэн ковровый плетение ол гынан баран кини аата ньуччалыы эрээри сахалыы стиллэ сахалыы оһуордаан оҥорбутум ити тобох саптары кырыйталаан бу подушкам была шинель диэн французскай стиллээх бу мин ньуччалар туохтара стиллэрэ оттон оттон бу буллаана туох лоскутное шитье бу була эмиэ кириэзи Быйыл тигр сыла буолта дии. Ол иһин ити сиэннэргэ тигр сылыгар анаан ити тигэн, мааскалаан итинник дьэ көрдөрөн сыла көрсүбүтүм. Ону таһынан оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ эбээлээх эһэлэрин батан, кыра-кыралаан уһанан, иистэнэн араас күрэхтэргэ кытталлар эбит. Маннык курдук айылҕаттан бэриллибит талааны сайыннаран, кэлэр кэнчээригэ үтүө холобур буола турдуннар. Астра Скрыбыкина, Сергей Софронов, Катерина Азарова, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Балаҕан ыйын 10 күнүгэр Смарт библиотекаҕа саха уонна хотугу норуоттар литэрэтиирэлэригэр баал буолаары турар. Звук. Сөп. Маныаха бу туһунан. Маныаха бу туһунан Смарт библиотека сүрүн үлэһиттэрэ Мария Беленкова уонна Нария Боппосова ыалдьытты бүгүн хассыарда биһиги биэриибитигэр кэпсии сырдата кэллилэр. Үтүө хассыарданан Мария, үтүө хассыарданан Нария. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу саха уонна хотугу норуоттар тылларыгар эһиги баал ытаа тураҕытти. Оттон мин билэрбинэн маннык баал өссө нуучча литературатыгар эмиэ буолан ааспыта бу хайын дии. Маннык баалы туох сыаллаах ытаҕытый уонна ол туһунан? Бу улахан маннык тэрээһиннэрбит биһиэхэ туох диэн санааттан үөскээбиттэрэ. Бу билиҥҥи кэмҥэ улахан да дьон уопсайынан ханнык литератураны ордороллоруй, ханнык кинигэни үксэ уластан ааҕалларый диэнтэн саҕаламмыта. Ол курдук бу билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ ааҕааччыларбыт үксэ бэйэни сайыннары мотивационнай литератураны ааҕаллара олус үксээтэ. Онон сиэттэрэммит биһиги бу бэйэбит Осанан бу литератураны төрүттээбит классик суруйааччыларбытыгар хайдах төнүннэриэхпитин сөбүй диэн санааттан бу маннык улахан ис хоһоонноох үс түһүмэхтэн турар этитиллибитин курдук нуучча литературатын баала бу билигин буолаары турар баалбыт саха литературатын кытта хотугу норуот литературатын кытта сибээстээн уонна омук литературатын баалын толкуйдааммыт ыытан эрэбит. Сөп. Ол курдук бу бастакы түһүмэхпит биһиэхэ нуучча литературатын баала буолбута. Бастакы баалбыт буоллаҕына от ыйыгар отут чыһылатыгар буолбута. Хеттон кытааччылаах этибит. Ханаан көрбүппүт, усайынан классиктарбытын да нуучча классиктара саха уонна зарубежнай буолар диэн уже күһүн кэнники былаанныыбыт. Нуучча литературатын баалыгар биһиги буллаҕына кыттааччыларбыт, еще бай блин кэрэҥ ардар баанный платьялаах, эр дьоннор фрактаах, били париктаах, ол хаанааҕы кэлбит киһиэхэ кэлэн бол ол сэбиэскэй саҕанааҕы туха кэлэлэр. Бу нуучча литературатыгар буллаҕына саамай аатырбыт Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин, Наталья Ростова, Михаил Булгаков мастер Маргарита геройдарыттан бары наһаа үчүгдүк оҥостон кэлэннэр, оччотооҕу кэм баалын атмосфератыгар кэлэннэр, хас биирдии кыттааччы кавалердаах буойу мустун хааман бэйэлэрин көрдөрбүттэрэ. Уонна бу кэлбит ыалдьыттарга бу нуучча литературата маннык баай эбит, маннык кырдьык биллэр геройдардаах эбит диэн бэйэлэрэ хааман көрдөрөннөр наһаа чычалхайба образтардан хайаабыттара. Эпэтин бу ыалдьыттаргытын бэйэҕит талаҕыт сүмэрдиигит ту эбэтэр ким баҕалаах кэлэн кыттыбыта дуу баалга? Ким баҕалаах кэлэн кыттыбыта, эрдэттэн анонс афиша оҥороммут ыыппыппыт, ону кыттааччылар били форма толоронно заявка ыыталлар. Бу суруйааччыны сөбүлүүбүн, бу кини герой буолабын диэн эрдэттэн обраһын бэлэмнээн, туох баар макияжын, тугун барытын хайаан, оннук 12 кыттааччылаахпыт билигин сөп, саха литературатыгар холобура. Онно эрдэттэн бэлэмнэнэ кэлэннэр ол били жюрилаах конкурс курдук буолар, онно маннык ол подиумнан хаамыктаахтар ол геройдарбыт. Сөп, оттон бу билигин саха уонна хотугу норуоттар литератураларыгар баалбылар турар дии. Ол туох ис хоһооннооҕуй, хайдах ыытаары сылдьаҕытый? Бу осеннан истигэр киирдэххинэ саха литературата олус баай. Олус наһаа үчүгэй айымньылардаах, бэйэтин литературатын өттүнэн бол ылан көрдөххүнэ наһаа үчүгэй биллэр суруйааччылардаахпыт. Ону таһынан поэзиябытыгар киирдэхпитинэ араас үчүгэй хоһооннордоохпут. Сөп. Бу саха литературатын баалыгар биһиги өссө эбии хотугу норуотун литературатын киллэрэн биэрдибит. Ол курдук литературатын кэпсиир буллахха хайдах ким обраһынан кэлэн таҥныхпытый сөбүй диэн да саамай сүрүн чааспыт биһиэхэ бу литература образтарын күрэһэ буолар онно ким буолан кэлиэхпитин сөбүй диэн манна биһиги киллэрдибит бастан туран саха литературатын төрүттээччилэри Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын Анемподист Иванович Софронов Алампа кини хас да жанрга үлэлээбит буолан поэзиятыттан, драматыттан, прозатыттан эмиэ киллэрдибит. Уонна Николай Денисович Неустроев прозатыттан, кэпсээннэриттэн киллэрдибит. Уонна бу советскай литератураны төрүттээбит Платон Алексеевич Ойуунускай Улуу Кудаҥса айымньытын, кини поэзиятыттан ити ырыа буолбут хоһооннорун эмиэ хас биирдии киһи хайдах ылынарынан көрөн эмиэ таҥнан кэлиэн сөп. Онно бу саха литературатын биллэр айымньылара Софрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары айымтын киллэрдибит. Онно эһиги оччотооҕу кэм учууталларын таҥастарын таҥнан Баҕар аҕа саастаах уруйааччыларбыт, баҕар учууталлар бааллара буолуо, оччотооҕу кэмгитин таҥнаҥыт, кэлэн таҥныаххытын сөп. Өссө Далан дьикти саас айымньытын эмиэ киллэрдибит. Онно эмиэ оҕо сааскытын саныы таарыйа оскуолатааҕы формаҕытын кэтэн, баанчыктанан эмиэ бу литературнай көрсө кыттыаххытын сөп. Уонна бу образтары өссө эһиги биһиги саайпытыгар киирэҥҥит сиһилии көрүөххүтүн сөп. Уопсайа элбэх тугу айымньыны талбыппыт. Оттон баалгыт хайдах буоларый? Бу иһигэр кэлэннэр кинилэр тугу көрөллөрүй, туох тэрээһин буолуохтааҕый? Ыалдьыттарбыт, кыттааччыларбыт кэлэннэр ол көстүүмнээх образтаах кэлэллэр. Сразу киирээти кытта литературнар квизтаахпыт. Квест. Квиз команданан онньооннор, геройдарбыт олороннор команданан онньуохтаахтар. Ярославскай аатынан музей, литературный музей экспозиция туруоруохтаахтар. Книжная выставкалаахпыт. Дальше буллаҕына Оннаттан бу литературнай балга биһиэхэ хайаан даҕаны литератураҕа сыһыаннаах улахан темалаах буолуохтаахпыт. Биһиэхэ Манчаары обраһын туһунан улахан лекция кэтэһэр. Сөп. Уонна бу тэрээһиммитин биһиги 16-тан үөһээ гынныбыт. Ол аата биһиги манна элбэх көлүөнэни хабабыт. Ыччаты, орто саастаах дьону уонна аҕа саастаах ааҕааччыларбытын. Ол оннук хабаммыт биһиэхэ бу көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ да буолуон сөп. Уонна хас биирдии көлүөнэ эмиэ бу литературный геройу уусуран айымньыны атыннык ылынар буоллаадьы. Ол иһин олох интэриэһинэй тэрээһин күүтэр. Оттон бу смарт библиотека кырдьык бэйэтэ туспа ураты баай библиотека дии. Манна эһиги наһаа элбэх олус элбэх тэрээһиннэри ыытаҕыт. Хас күн аайы араас оонньуулар буолаллар, оҕолорго араас семинардары ыытаҕыт, мастер-класстары ыытаҕыт. Оттон бу билиҥҥи туругунан бу балаҕан ыйыгар эһиэхэ туох тэрээһиннэр баалларый? Бу саха литературатын баала балаҕан ыйыгар балаҕан ыйын таллыбыт. Тоҕо диэтэр бу балаҕан ыйыгар бастаан туртан Дьокуускай куораппыт үбүлүөйдээх сыла буолаары турар. Онно саха саха СССР төрүттэммит 100 сылыгар анаатыбыт сөп. Онон хэбээстээн бу субуотаҕа уонна воскресеньеҕа централизованная библиотечная система филиалларбыт бары площадь Победы уонна Старый городка тахсаммыт бэйэбит мероприятиеларын тэрийиэхтээхпит. Ол онно ыҥырабыт, күндү кыттааччыларбытын, ааҕааччыларбытын араас саҥаны билиэххит, книжнай выставкаларбытын көрүөххүт. Онно кэлэн иһэр куораппыт төрөөбүт күнүнэн. Оннук наһаа чэй. Онно өссө биирдэ чэй күндү көрөөччүлэрбитигэр күндү көрөөччүлэрбитин баалга ыҥыран, хаһан ханна буоларын өссө чопчу сиһилии этиэххэ. Күндү көрөөччүлэр, бу ааҕааччыларбыт, эһигитинин барыгытын бу балаҕан ыйын 10 күнүгэр Сымаар библиотекаҕа ааҕар балаҕан дьоро киэһэтигэр ыҥырабыт. Эһиги манна кэлэҥҥит оччотооҕу кэм литература геройдарын кытта көрсүһүөххүт уонна араас элбэҕи бэйэҕитигэр ылыныаххыт, билиэххит диэн эрэннэрэбит. Сөп оттон күндү көрөөччүлэр эһиги бу саха литературатыгар уонна хотугу норуоттар литератураларыгар буолар баалга хайаатар даҕаны тиийээрин олус сэргэх, интэриэһинэй тэрээһин буолаары эһитини күүтэр. Онтон бу чааска киирбит өссө WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр тохтоон ааһыаххайын. Ол курдук бу биһиэхэ олус элбэх эҕэрдэ уонна илдьит киирэр. Ол курдук үтүө сарсыарданан Мэҥэ Хаҥалас Павловскайдарыгар итии истиҥ эҕэрдэ уолгут сотору тиийиэ эҕэрдэни кытта Иван Никитин диэн бэйэтин истиҥ илдьитин ыытар. Ол курдук өссө ааҕыахпын баҕарабын. Бу күннэргэ Сунтаарга Ньургуһун айар түмсүү биэһэн сылыгар айар-тутар талааннаах биир дойдулаахтарбыт Тамара Попова, Фатима Иванова, Саргылана Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ тиийэн истиҥ-иһирэх тэрээһиннэргэ кытыннылар. Диэбиттэр ол туһунан эмиэ олус истиҥник санаан ахтан биһиэхэ бүгүн сонуннарын кэпсээбиттэр. Ото күндү көрөөччүлэр бу чааска биһитини кытта бииргэ буолбуккутугар биһиги махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх, үрдүк үөрүүлээх, көтүүлээх аастын. Онтон бу хасын бу чааска, бу бириэмэҕэ, бу кэмҥэ хайаатар даҕаны бары көрсүөхпүт. Онон оттон биһигини кытта бииргэ буолун бу кэм устата. Тон көрсүөххэ диэри диибит сарсын бу чааска хайаатар даҕаны көрсүөхпүт.